Ini bapak dibuka. Halo guys, aku mau buka ini popcorn Indonesia. Ayo. Beli di penasaran? mana itu? Beli di mana? Beli di Bauti, ini lagi di Bauti. Di mana Bautinya? Di Gale. Oh, di Trenggalek. Ya. Kalau kalian penasaran, lihat aja ya. Ayo lanjut video. Oke deh. Ada ini nih guys. Apa itu? Nanti yang kita buka. Oh iya. Lihat-lihat dulu. Ada apa lagi? stiker, Coba lihat Lihat kan. stikernya. Oh, bagus sekali stikernya. Ya iyalah. Terus apa lagi? Ada ini buat Wow. Apa lagi itu? Coba lihat. Oh iya, nanti bisa tak menyambung jadi satu. Sepertinya bisa. Ini. Oh, itu Ini apanya bisa itu? dibuka nggak ya? Oh, dibuka. Ngapain dibuka? Oh ya nggak bisa. Nanti rusak. Oh ya, aku mau ngasih tahu trik. Ya. Ini ada ininya. Loh, bisa jalan. Loh, bisa jalan. Hey, Oh, suaranya bagus kan? bagus. Bisa jalan sendiri nih ada ininya. Ada Coba apanya itu? lagi. Coba lihat. Oh, bisa berputar-putar. Oke. Oke. Ayo kita lanjut. Lihat ini. Mana itu buku petunjuknya? Nggak ada, Ya ta? nggak ada, maaf, cuma ada buku petunjuk stiker. Jadi kita langsung buka yang ini dulu. Wow, wow, wow. Ayo lihat. Bisa lewat-lewat. Tada. Wah, Ini Cici. ada popcornnya. Oh, iya itu yang sudah matang. Ini ada lollipop. Ini sebenarnya mainan apa sih? mainan popcorn Indonesia. Oh, untuk membuat popcorn. Iya, ada lollipop. Kalau bahasa Jawa, popcorn itu brondong jagung. Ada dapat juga Berondong permen jagung. teman-teman. Ya. Coba bisa nggak merakit jadi seperti yang di itu boxnya? Oke, sebentar ya, kita harus meratakan dulu dan harus mengasih tahu. Mm-mm. Ayo lihat. Iya, coba deh. Ada. Coba lihat. Ini permennya banyak Coba banget. deketin. Oh, iya. Ada yang I love you, ada yang kucing, Hmm. kelinci, dan ada yang bulat, dan ada I love you lagi. Ting, ting. Ada gelasnya. Hmm. Apa ini? Ada berat dapat 4 guys. Coba lihat. Oh, ditata begitu ya. Iya, biar rapi. Ada ini kayak pucuknya es krim ya. Ini es krimnya. Ini ada segelas minuman. Kayak minuman apa gitu. Kalau Eh. ini untuk wih. Ternyata banyak mobil lewat ya. Iya, ini ada Donald. Donald. Cuma dapat satu nih. Kita buka yang ini. Rumahnya Mbak Huti itu di pinggir jalan raya. Jadi banyak kendaraan lewat. Ada ini nih guys. Mengganggu suaranya. Dapat ini 2. Dapat ini 1. Ini dapat 1 apa ya ini? Kita lihat nanti ya. Ada ini. Dapat untuk pip pip pip. Dan terakhir
dia masih merakit alat-alatnya. Ini kita harus pasang. Ini kayak buka ini. Sore-sore ning popcorn itu. Laris manis. Laris duitnya akeh. Jadi gini nih guys. Padahal Habis itu dipasang di sini. yuk biasa. Habis Terus itu ininya Ning pinggir dipasang di sini. pinggir dalan ngono ta. Saling yupi-yupi. Oke gini. oh, itu buat pegangan dorong. Kan didorong kuwi lho, ora diutek-utek. Ini tidak. Urung pas kuwi. Udah gitu aja nggak cukup toh. Nah gitu, kalau nggak cukup. Ininya kita pasang lagi. Ini didorong nyaratan ngono. Nah itu ditata dulu. Habis itu ini dia. Kita pasang di sini. Ini sapa iki? Popcorn. Jadi pangan bayi ini Ini metu juga popcorn. di sini. Bayi itu bilang popcorn yang bisa gitu. Ini yang di sini. Orang ngempek. Ini yang di sini. Nggone raneng ngono ngempek-ngempek nggon. Habis itu ininya dipasang ini. Apa Habis itu? itu ditaruh sini. Itu buat itunya ya. Yer. Ya muni perang. Ya nanti dilihat dong. Habis itu ini. Oke. Habis itu kita akan pasang ini. Ini dipasang di sini. Itu apanya? Ya gitulah guys. Jangan kepo mulu ya. Ya, oke. Ini kok Dorongane ora romantis ngono. ininya kita akan taruh di Ini kan sini. nek iso mepet ngono. Ini sih cepet-cepet ngono. Seperti Ini diceklek. Kaya diceklek ngono. Di dasar ratan. Oke guys, ini sudah aku pasang. Sekarang kita tinggal taruh bahan-bahannya. Aku maunya kayak gini. Permennya ini ada di sini. Yang ini ada di sini. Yang donuts ada di sini. Habis itu yang I love you ini aku taruh sini. Aduh maaf ini harusnya nanti. Apa ndak iso itu? Ini Kok jatuh-jatuh. ini Jatuh-jatuh. ini yang sekarang yang ini. Habis itu ini yang ada di sini. Ini yang ada di sini kayak sama ya guys. Cepatnya itu ndak klik itu tuh. Terus Ini kembali kita taruh di sini ya. Habis itu yang ini untuk es krim ini kita pasang ya. Tadaa. Kita taruh sini. Yang ini kita taruh sini. Yes. mana?
Wow, udah jadi. Nah, ini kok susah. Sebentar ya guys. Ya guys. 1, 2, 3. Oke guys, sekarang masukkan popcornnya di sini. Popcorn. Terus kita kembali taruh ininya. Habis itu kita nyalakan. Yeay!